Hasteni montri okra Doctor Manik Saha bai Papia Dotto wngkha Tripura ni main drugs dealer. ADC o Maharaja phunugwi rwkha, bahai khe BJP kakjak swnamwi man ADC no. Aboni barja montri okra Doctor Manik Saha dati dati no bo bini post yakarna wngthung. ADC Tripura no lama phunukha, Maharaja lama phunukha, Maharaja proman khlai phunukha, baper ni slai bo, bupha ni slai bo bupha tongo. O kok saka bisa lai romjagwi along aroni aro, aroni aro wngwi chopjagwi tongnai koktwma thumnai Soikot Tolapatro. Bo saka, "Ani mungsa dos kwrwi, judicial hinkhe bo kalono bail manpai khemo, ang rajniti ni se sikar," hai hwnwi no koktwma thumnairokno sai khna rwkha. Tini Bilonia Dorbarnogo tisamani jorao koktwma thumnairok bai malaiwi bo o kok sai khna rwkha. Bishalgarhni alongni simi bono Bilonia Dorbarnogo tubui phaijago Soikot Tolapatrono. A jorao no o kok sai khna rwkha koktwma thumnairokno. ভৌমিক, বিপ্লব দেব যেই হোক, মানিক সাহার দ্রুত পদত্যাগ করা উচিত। এডিসি ত্রিপুরাকে রাস্তা দেখিয়েছে, মহারাজা রাস্তা দেখিয়েছে এবং মহারাজা প্রমাণ করে দিয়েছে বাপেরও বাপ থাকে। এইটুকুই বলবো আমি। I am during last 2.5 years at jail. কোনো দোষ নেই, মুখ্যমন্ত্রীর বিরুদ্ধে নিউজ এবং খবর করার প্রতিবাদে জেল খাটতে হচ্ছে। এই হচ্ছে ত্রিপুরার current situation. Last একটাই কথা বলবো, পাপিয়া দত্ত এবং মানিক সাহা ত্রিপুরার বর্তমান main drugs dealer, তারাই main drugs deal করছে ত্রিপুরাতে। That's all. Thank you, জয় হিন্দ, সবাই ভালো থাকবেন। জেলে থাকতে হয়, জেলে এবার স্পেসিফিক কোনো কমপ্লেন হলে জেলে না থেকে তো অপশন নেই কিছু আমার। এবার trial court bail reject করছে, murder case, rape কেসে বেল দিচ্ছে, আমাকে বেল দিচ্ছে না, তো আমি সুপ্রিম কোর্টের জন্য যাব। Let's see কি হয়, দেখা যাক। রাজ্যবাসীর আশীর্বাদ যদি সাথে থাকে, সত্যের জয় হবে। And I strongly believe সেই জয় হবেই। আপনারা একটু উপরে উঠলে আমি কথা বলতে ভালো হবে। কারণ judicial trial, I am facing political trial only. Judicial trial যদি ফেস করতাম, এতদিনে বেল হতো। আমার যা ফেস করছি, আমি political trial face করছি এবং এখন বিলোনিয়া ডিস্ট্রিক্ট জাজ গোবিন্দ দাসের কাছে আমি যাব। ওনার কোর্টের প্রতি আমার কোনো আস্থা নেই। ইন্ডিয়ান জুডিশিয়ারি সিস্টেমের প্রতি সম্পূর্ণ আস্থা আছে, কিন্তু এই কোর্টের প্রতি আমার কোনো আস্থা নেই। এটা জানাতেই আজকে বিলোনিয়ায় এলাম।